Usekela Mongameli ebephendula imibuzo ePalamente. Le mibuzo ibinqamelane nengxaki kacimicimi wombane kwaye nokugonywa kwabantu ukuze kuncitshiswe inani labantu abachatshazelwa intsholongwane iCovid-19. uMabuza uthi uEskom norhulumente baqwalasela indlela eziliqela zokuphehla umbane ukuze kupheliswe le ngxaki kacimicimi wombane. The speed at which we'll be able to move will be determined by the scope and scale and availability of resources. Due diligence will be taken to manage the just energy transition, financing modalities in a responsible manner that does not collapse the economy and burden the fiscus with unsustainable debt obligations. Ngexesha iqwalasela umba we-COVID-19, uMabuza uhlabe ikhwelo kubantu ukuba bagonywe ngokuba kulindeleke ukuba inani labantu abahlaselwa ile ntsholongwane liphinde linyuke kungekudala. One thing that we are not going to do is to force people to go and vaccinate. We think we'll be crossing the red line. All we can do is to encourage our people to go and vaccinate. uMabuza uphinde wahlaba ikhwelo koomasipala ukuba bayilandelele imali abayityalwayo ukuze baphucule ingeniso yabamasipala. Ulelani Philip, SABC News ePalamente.